Alhamdulillah lah, Pel. Ah, apo, Pak Jarong? Yo, dana nan, bantuan nan kito ajukan nan tambahan lah. Alhamdulillah, lai kalua nan saketek gitu. Oh, iyo, alhamdulillah. Jadi, adolah untuang kojo kito nan patang deh, nomor deh. Jadi, kini, Pel, kojo negara lah salasai. Yo. Kini kito lai, nan kito pai manono dukun patang lai. Oh, iyo, yo. Hah? Iyo, iyo, iyo. Tabaco syarat lah lai. Syarat lai. Yo. Oh, syarat lah. Suok bajalan piciang mato. Sudah tu nampak gigi. Nenek ko yo podang ko jo, Pel. Waduh, dukun ni, kawan. Dukun longek, dukun ni. Paso kito lakukan, Pel. Paso demi saleha, yo? Demi saleha, yo. Yo. Apo pun kito lakukan, Pel. Yo. Lah, lah. Pokok Pel manuruik keko. Siap, siap. Ko, lah, lah. Pimpinan. Yo. Tuin. Oke, tuin ka mano pai? Yo, pokok kito jalan siko kito, tit, tit, tit. Lah, lah, lah. Pokok tu, iko jalan ko kan apa gitu kan. Dak ka sosek-sosek gitu, miciang walaupun miciang. Iyo. Nah. Jorong awak siko, Mas. Jorong awak ko lah pasa, lah pasa ko, ko. Iyo. Lah. Lah. Tu, miciang Pel lu. Iyo lah. Awak lah butuh lah. Lah, lah. Miciang tu, tu, Pel. Ah, miciang, miciang. Nah. Awak, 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 apo siko, ah? Lah. Lah, Pel. Jalan, Pel. Ya, ambil, ambil. Santai kito tahu, ya. Ah. Be. Rompak nyo pakai, Dar. Rompak maru nyo pakai. Lah. Jorong. Yo, warga. Yo. Mano caliak? Awak siko nyo caliak kian, eh. Lai jalan ka aku, ah. Lah, iku jalan. Biaso dak ado pandakian siko lah. Jalan ka surau ko. Biaso je, tahu ya, tahu lah. Oh, iyo. Woi. Wih, yo jalan lagi, eh. Jam, caliak, Pel. Utak syarat ah. Caliak, Pel. Caliak, Pel. Pel. Ah, iyo, iyo. Pel. Wah, tagak, Pel. Tagak, Pel. Woi, anu. Ah, lakang jo, Pel. Woi. Ye, alah jatuah-jatuah. Ado-ado dukun ni, konti. Lagi, Pel, lagi, Pel. Wawancara syarat kito leha. Dalam, Pel, dalam, Pel. Jangan, Pel. Dalam, Pel. Dalam, Pel. Ang apo, apo, sek? Buat jorong ang, eh. Ngapo dia micik buat jorong, eh? Dia jorong, dia jorong, dia jorong. Dia jorong. Dia jorong. Mano, buat jorong? Eh. Apo yang tarik, Pel? Tak tahu, ah. Oto, ayo, kan? Oto, aleh. Pado manusia, Pel. Jawi, jawi, Pak Jorong. Pel, mano awak tu? Ah, awak nyolang dah, aku pun Manyolang, ah. Iyolah. Tak sengaja, tak sengaja. Lompat sarak kito yo, di, dek, ya. Sengaja. Kito sobuik nyo, sobuik bisuak 4 hari 4 malam, ambo dak ado manjadi muka mato dah, ah, padukun. Iyo, iyo. Mbah, yo, itu mah. Iyo. Ni sok sobuik pulang nak. Iyo, iyo, iyo. Ado kata-kata. Aman, aman. Apo dak siko tu, tu, di bawah? Kau lah dak jalan ngak ko lah, dak jalan ngak ko. Mano? Nah. Polak, eh. Jaleh tak jalan urang nyo. Ampel. Cara kaduo lah kito jalan, Ampel. Lah. Korek, eh. Baco sarak kaduo lai lah. Boleh. Kaduo lai. Mancilok bungo warga. Murah pokoknyo lah. Kan. Yo. Tapi sambil main kudo-kudoan yo. Kudo-kudoan? Yo. Iyo deh. Murah gitu, bantu gitu nyo lah. Iyolah, gitu. Nah. Lah. Tapi cik dompet. Sabalum kito laksanakan, apo itak? Apo caro lah? Makan-makan apo buliah. Jadi nggak boleh beli dulu, ya. Pisang. Pisang, pisang, eh. Pisang lah, pisang paga je, ya. Ini samo lah. Samo, ya. Makannyo dia kan. Aja, Pak Jero. Nak kamu lagi? Aja lah. Ah, cepet, Mas, cepet, Mas. Belum. Nah. Cepet, Mas. Nonton tadi. Nonton tadi. Oi, ayo, eh. Lah, sebelum, Banyak ya. Ah, iya. Sebelum melaksanakan tugas naimbah dukem. Itu aja bismillah. Nah. Ya, anu, Ampel. Nah. Eh, ikut. Sorry, nak sengajo. Enggak tu. Deh, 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 bau ni leh. Ya, Ampel. Ampel. Ampel, Ampel. Makan. Makan tu. Yo. Dulu, dulu. Mak, mak, lomak. Oh, kan sakik, sakik apak dulu kan. Kena-kena, oh, sakik apak. Mak. Tu, ngomong, Bang. Apo? Iyo. Kacang. Kita mulai dari siko, syaratan lah. Oke, bismillah lu. Bismillahirrahmanirrahim. Guys. Cepet, cepet. Ambil, ambil, ambil. Cepet, Pel. Tabun tu, Pel. Eh, Pak Jorong. Aduh, Pak Jorong. Aduh, Pak Jorong. Aman, Pel? Aman, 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 aman. Lah, lah, Pel, sarat cik lempel. Itu kayu hebat gitu, Pel. Jorong gitu loh. Nah. Iyalah. Ini tak tahu kamu juga, tak? Sarat. Ini, Pel. Ini, Pel, ini, Pel. Aduh, jadi tigo le sarat tu. Ciek lah lempel dia lah, nak jan limo atau apo ni? Eh, ciek lah. Ah, sarat pagi, tigo lah. Iyo, tigo. Tu cabuik lah, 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 tanya tu pambahas. Ya. Lah. Ha. Ha. Itulah kalian kito mah, mata tahu kan lempel. Iyo. Mancilok daster pakai ibok kembah. Kayak godang kau jual, Pel. Oh, dulu kau ni gawat ni. Yo itulah. Caro lah, Pel. Tapi kok dak mudah dilakukan deh. Leha, Pel. Ha. Godang kau jual, Pel. Cari lah. Aneh, aneh. Pel. Ntar lihat dulu. Daster Mak Frankie. Punya Mak Frankie tu. Yo, iya, deh, samo deh. Bukan iyo, ya kan? Yo, tapi kito harus ubah caro lempel. Kamu deh. Kamu caro awak tu, kan? Foto langsung tahu lah urang tu, eleh lah. Sosok kenal lah, sosok kenal. Ha. Wah, kito harus tiarap diskotik, tit, tit, tit. Ah, iya. Pel. Pel, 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 Pel. Nah, nampak jalan itu. Nah, macam meter. Yo. Pel, untuk. Payah, Pak Jorong. Alah. Alah, Pek. Oke, assalamualaikum sanak. Oh, sampai di siko dulu video kami yang episode ketigo ko sanak. Dan mudah-mudahan sanak terhibur dan nantikan video dugem ko yang episode keempatnyo sanak yo. Tigo. Yang keempat lah. Kini yang ketigo, nantikan yang keempat lah. Nah, ada yang salam? Yo, salam. Yo, salam ciek ah. Cak, selalu, selalu yang detail tu. Oke, kameramen, kameramen, kameramen. Kameramen tu. Tunggu pikiran dari ko lah. Ah, sabun lo, sabun lah lo. Ah, awak lo. Awak kirim salam tu, Bunga Putri di tempat. Bunga Putri di tempat, mudah-mudahan sehat selalu, sanak ya. Amin. Ah, tambah sakinah. Amin. Kameramen lah, Lun. Beko lah, bikin lu. Ah, malah. Kirim salam untuk Dawen Kalumpang. Dawen Kalumpang. Yang sakik nostalgia. Yang lama. Ah, iya. Makin ganteng baru ya. Wah, nampak wah. Neo here, Neo here. Iya, Neo here. Lanjutnya. Ada Frankie, kirim salam untuk Kota Lintas Channel. Ah, dak tahu namo Uda tu sia doh, yang pentingnya selalu mensupport video kami. Terima kasih Da atau Uni, mudah-mudahan Uni sehat selalu, panjang umur, tambah rezeki lah. Amin. Tompel. Tompel kirim salam tu kawan atau abang di Kampar yang alah, apo namo, manyupport dari Merapi Petang. Oh, iya, iya. Gunung Merapi. Makasih banyak. Terima kasih banyak, Uda, Uni. Gunung Merapi bisuak bilo-bilo kami syuting tu ya, di dalam larva kami syuting tu. Ah, kameramen lah, lah. Lu lamo nah. Ah, lah. Kirim salam ka Ipan di Jakarta. Sodoh lah kawan-kawan ambo di Jakarta Petang, terima kasih banyak telah manolong ambo petang. Cuman, ya, itulah sementara. Ah, oke. Iko lah sanak, tak selesai yo kini, batuka kostum sanak tu bari malam kan. Ini siang kan, untuk nah, etek kan, malam untuk juga batuka yo sleman. Ah, etek, kirim salam. Kirim salam untuk dunsanak ambo di Jakarta, Ni Endang Sayuti. Endang Sayuti, mudah-mudahan selalu sehat ini. Dan salam spesial untuk Piak Lowe di tempat. Piak Lowe di tempat, oke. Saketek lai sanak. Kami mohon maaf sanak ah. Ko kameramen kami agak seksi malam ini. Ya. Jan tergiur lo sanak dek inyo, laki-laki tulen. Nah. Jomblo. Jomblo. Ai, sekali lagi kami ingin nan ndak, nomor WA kameramen ado di deskripsi. Ah. Oke, itu je nak. Sudah tu ciek lai sanak, supayo sanak idak salah sangko, ado baiaknyo sanak manonton episode pertamo jo episode kaduo. Kaduo. Nah, itu nyambung situ sanak. Oke. Apo lai? Kalau lai setuju, kombes kami, nah, kan? Ah, iya. Sanak, tolong komen di bawah di sanak. Kami insya Allah akan melakukan syuting kombes sanak, komedi bebas, komedi bebas, tanpa karakter Jilatang Story. Iya, maksudnya. Tapi nan Jilatang Story ko dak lo kami lupo no sanak. Istilahnyo kami selang-seling. Kombes ciek, Kampuang Jilatang ciek. Tolong komen di bawah sanak. Komen. Oke, oke, sanak, sampai di siko dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. YouTube aja.